Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I la futuwo tanka kafoo moolu. Bii m be diyaamu la miŋ na, wo le mu taamalaalu, ntolu taamalaa fondinkewolu, miŋ ye a loŋ ko, walla taamalaalu doroŋ. Janniŋ i ka taama, i ye musoo le ɲini, i ye a tu suwo kono, wo tuma i be fuwaariyaariŋ, feŋ te i bulu. Niŋ i maŋ i kee kuu, a jamaa faŋo, i be musoo ɲini kaŋ waatoo miŋ na, musoo la moo doolu balanta puru a ye futuu i ye, feŋ teŋ fo fuwaariyaa miŋ be laariŋ i kaŋ. Walla ite faŋo la moolu maŋ jiki ko i be musoo ɲiŋ soto la, feŋ teŋ fo i la fuwaariyaa. I ye naa wo musoo ye naa balaŋ ko a be futuu la ite le ye, a ye kuwo bee kataa ko fo a si futuu ite ye, niŋ a maŋ futuu ite ye, a ɲaa be kolitiyolu le la de. Fo a si futuu ite ye, feŋ teŋ a ye i kanu Ala kaŋ, kiilaa kaŋ. A lafita ka futuu ite le ye, Ala batuu ite ye. Wo musoo ye naa futuu i ye, ali ye a domaŋ domaŋ, ali ye dimbaayaa dati, Ala be jee, harijewolu naata. Harijewo naata, firiŋo keta, taamoo keta domandiŋ, buloolu firinta domandiŋ. Ite buka taa suwo kono, saŋo kono, niŋ a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti, walla sanji 2, sanji 3 i ye taa suwo kono. Wo musoo be siiriŋ hani saayiŋ, a be muɲa kaŋ. I ka taa suwo kono, miŋ balafaa warata, lafita ka diyaamu fondinkewolu, ŋa sila Ala la, ŋa n hakiloo tu wo to. I ye taa suwo kono, musoo miŋ ye a loŋ i niŋ ate le be futuu kaŋ, i buka attentionoo dii noo a la, i niŋ a ye sii, ali ye kacaa, a sulata miŋ na, wo sanji muumee bee i niŋ a maŋ tara ɲoo kaŋ, i niŋ a ye wo daloo ke ɲoo kaŋ, i niŋ i la dimbaa la daloo ke. Bari muŋ ne, n ka tara laariŋ ɲiŋ na wo musoolu be laariŋ kaŋ, sunkutoolu be kooli kaŋ banta. I ka telefonoo, miŋ balafaa warata, ka telefonoo sika laaraŋ kaŋ, i ye wuli, i ye wo musu kiliŋo, i la wo musoo miŋ i ye a ɲini fuwaariyaa kono, i ye a fili laariŋ wo laaraŋ kaŋ, i ka taa banta, i niŋ sunkutu kenseŋolu ka diyaamu, ali ka miŋ diyaamu, a maŋ ke feŋ ti fo jeenoo. A buka daŋ wo la, fanoo ye ke ite ye finti, ite muru naŋ, niŋ a maŋ ke suutoo ti, i niŋ wo sunkutu kenseŋolu le be ɲoo buloo kono. Niŋ i naata wo faraloo miŋ faŋo be i niŋ i la musoo teema, ndeysaan, puru i ye a dii a la, a ka ke i bulu koleyaa ti, because muŋ ne, doolu le ye i fuusaa baŋ naŋ banta, Ala ye ali hakkoo boyindi. Ɲiŋ ne be keriŋ bii na society kono, na misilime society kono. Wo sunkutoolu jamaa be jee muŋ ne, i ka naa i sika le, doolu be jee faŋ ka i loŋ media le. I ye naa wo sunkutoo sika, i ye a naati i la futuwo kono. Saayiŋ miŋ balafaa warata bii, i la wo musu kiliŋo miŋ i niŋ a dimbaayaa ta, fo kabiriŋ fuwaariyaa kono, i ka wo le muta, i ye i paaki, i ye i samba santoo walla i ye i fili sii santoo to. I ye buŋ kende baa taa wo musoo ye, wo sunkutoo ye, miŋ ye a loŋ ko i niŋ ate ye ɲoo loŋ jeenoo le kono, i ye a naati naŋ, i ye a dundi wo buŋ kendoo kono, walla i ye koridaa kendoo sika, i ye a loo a ye, i ɲaata i la wo musu foloo la, a niŋ a la dimbaa le be siiriŋ santoo. Baari musoo doolu be ɲiŋ koleyaa le kono bii jamaanoo. Wo le ye a saabu baari musoo doolu be jee, niŋ ŋa a je i ye i kolo i la futuwolu kono, janniŋ n ka i jalayi. Tooɲaa le mu, ali ŋa n na time taa. Because muŋ ne, ka a fo moo ye muɲa, muɲoo diyaata baake le. Inna Allaha ma'a sabirina. Ala niŋ sabarilaa le mu. Sabaroo a maŋ diyaa de, bari niŋ i dunta a kono, i dalita a la, a banta. Bari, wallahi, koleyaa be laariŋ baari musoo doolu kaŋ. Tooɲaa, n te feŋ fo noo la niŋ a maŋ ke ali sabari ti. Bari wo sabaroo maŋ diyaa de. Woto ntolu fondinkewolu, ali ŋa sila Ala la. Ite le ye musoo je, i ye a ɲini kabiriŋ fuwaariyaa kono, musoo sonta ka futuu i ye. A maŋ i la fuwaariyaa jiibee, bii niŋ firiŋo keta, kana ɲina wo musoo la. Kana a janfaa.